Mae yna dair gwahanol rhaglen. Rhaglen 1 ar gyfer blynyddoedd 2, 3 a 4, rhaglen 2 ar gyfer blynyddoedd 5 a 6, a rhaglen 3 ar gyfer plant blynyddoedd 7 a 8. Mae e wedi cael ei ddyfeisio ar gyfer plant sydd chydig ar ei holi efo darllen. Y sesiwn cyntaf yn y rhaglen 10 munud yma ydy paratoi'r stori ar gyfer Maisie. Enw stori ydy Helpu 9, da iawn ti. A ddwydd yna sydd wedi ysgrifennu'r llyfr, be di di ddarllen yr enw yna? Ceri. Ceri, ia da iawn. Llwyd, da iawn. Catrin. Da iawn ti. Be di'r llun yma sydd o fewn y cilch? Be da ni'n medru weld yn fanna? Mae'r bachgen yn pacio ei suitcase o a mae mam yn helpu. Ti'n meddwl y mam ydy hi, ia? Mae hi'n ei helpu fo. Dyba di ble maen nhw'n mynd? Wyt ti'n gwybod? Mae y bachgen yn mynd i'r tu nai nhw. Wyt ti'n meddwl? Reit, dyna ddigon. Ac felly, yn ystod y dau funud yma, da ni'n mynd i edrych ar y clawr efo'n gilydd a'r blwrb ar y cefn a be sydd yn y lluniau. Felly, Maisie, wneud i agor y llyfr os gweled i'n dda. Da iawn, ac eto, troed sydd Alan. Diolch. Reit, wyt ti'n gwybod y marciau yma fan hyn? Mm-hmm. Wyt ti'n gwybod beth ydyn nhw? Mae ni'n marciau siarad. Marciau siarad. Mynd i edrych ar ôl nain yw mam ei da. Beth ydy'r llythyrau gyntaf? Dyna. Da iawn ti. Ti. Da iawn. Rodri. A beth ydy enw stryd, wyt ti'n cofio? Heil y Felyn. Ardderchog. Hi wedi droi drosodd hwnnw, dda ti'n dal yn gyntaf yna fa, yn ardderchog. A rwan, beth sydd yn mynd ymlaen yn ar y dudalen yma? Mae Rodney yn rhoi efo rai nain. Dyna ti. A beth mae'n ddweud? Helo nain. Da iawn ti. Dyna gwyl. La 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 la. O, doeddwn i'n gwybod bod ti'n medru canu hefyd. A rwan, dyma lle oedd Mrs Thomas yn trio canu, fydd i ddim medru canu well na fi. Un, dau, tri. Fiach chi'r ioed yn morio, weld o mewn adell frio. Mae yna sawl rheswm pan bod plant yn mynd ar rhaglen dyfal donc neu catch-up. Yr un pwysica ydy, neu'r prif un ydy, os ydyn nhw'n cael eu pen blwydd a diwedd y blwyddyn ysgol rhwng Mai ac Awst, does dim bai ar y plentyn. Dyna sydd fel Mai, felly maen nhw'n angen hwb. Felly, yn ystod y 4 munud yma, rydyn ni am ganolbwyntio ar y 4 gair camysgogiad sydd wedi digwydd yma pnawn yma. Mi fyddai hi yn ysgrifennu'r geiriau, a felly dwi eisiau wedyn iddi hi ysgrifennu'r geiriau yn daclus oedd ei tan. Felly, Maisie, dwi'n mynd i ysgrifennu yn y ffordd wyt ti yn ysgrifennu yn y dosbarth. Felly, gobeithio bod hynna yn gywir. Dyna ffordd wyt ti'n ysgrifennu? Da iawn, dyna'r gair dyna. Dyna gair ti. O, ti'n medru ysgrifennu dwbl hefyd? Bobol bach. Dyna'r gair glanhau. A dyma'r gair llenwi. Ti'n cofio efo llenwi efo'r dŵr? Reis, o rwan beth dwi eisiau ti wneud ydy, os na i roed blopin bach yn fanna, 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 be di ysgrifennu'r gair dyna yn fanna, o dan, neu fanna, ti, o dan, glanhau o dan a llenwi o dan. Dwi wedi ysgrifennu'r 4 gair, oedd ti eisiau chydig bach o help efo nhw. Wyt ti wan wedi ysgrifennu o dan yn ardderchog, ond mae Mrs Thomas yn mynd i fod yn sleu bach rwan. Wyt ti'n gwybod beth mae Mrs Thomas yn mynd i wneud? Ti'n mynd i roi allu'r dros yna. Yndw, sydd hyn yma beth neis iawn ac di. Da ni'n mynd i driol edrych di ar y gair a dwi'n mynd i gyfri 5. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn. A sgrifen dwbl hefyd. A yna eitha. Ardderchog, teic i chdi dy hun. Ardderchog iawn. Rwan, beth yw'r gair nesa? Ti. 1, 2, 3, 4, 5. Ydy hwnna'n iawn? Iawn. Da iawn ti. Be di'r gair ofnadwy nesa yma? Glanhau. O, halleluia, reit, dwi'n mynd i gyfri 5. Un, edrych arno fo. 2, 3, 4, 5. Neith Mr Thomas ddim gweiddi os yna anghywir. Da iawn. Gl. Da iawn. Maisie's confidence has just grown and grown
and she's basically gone back to being the little girl that she was before she broke her leg. Macy comes home now and we read every single night. She enjoys the books that she reads. We have fun. Os oes a catch-up neu dyfod onc yn bod pan oedd o yn yr ysgol gynradd, fysa fod i newid yn gyfan gwbl fel plentyn. Fysa fod i'n wedi bod yn sgolar, ond mi fysa fod wedi mwynhau i ddyddi ysgol yn well.